В нашем обществе профессия преподавателя занимает особое место. Своим подопечным учитель передает знания, влияет на их мировоззрение и развитие. Особенно это касается учителей родного языка. В нашей республике много опытных и мудрых преподавателей, в их числе и Луиза Цхавребова. Она беззаветно влюблена в красоту родного слова и вот уже 40 с лишним лет приобщает к этой любви и детские сердца. Луиза Георгиевна из семьи потомственных педагогов. Во многом именно это и повлияло на выбор будущей профессии. Мӕ фыд дӕр уыди ахуыргӕнӕг ӕмӕ мӕ мад дӕр. Ӕмӕ ма мӕ фыды хотӕ дӕр. Мӕ мады рдыгӕй фсымӕртӕ дӕр. Мӕ мады фсымӕр уыди педагогон зонӕдты кандидат. Мӕ, мӕ фыд та 40 азӕй фылдӕр фӕкуыста Зары скъолайы завучӕй уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕ ахуыргӕнӕг. Мӕ мад та райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг уыди. Ӕмӕ мын ӕндӕр Нӕ уыдис мӕнӕн мӕ равзӕрстон ӕндӕр дӕсниад, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ фыды хотӕ дӕр афтӕ. Суйсы кӕсаг куыста ирон ӕвзагмӕ литературӕ ахуыргӕнӕг уыди. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕн хӕви тынгдӕр бандӕвта мыл нӕ ирон ӕвзагмӕ литературӕ кӕй равзӕрстон, хӕви. 42 года Луиза Цхавребова обучает детей. 10 из них она работала воспитателем в детском саду. Остальные 32 года она беззаветно служит родине в стенах средней школы номер 6. Педагог признается, что для нее осетинский язык – это ее душа. И какие бы трудности ни встречались на жизненном пути, она твердо убеждена в правильности выбора своей профессии. Дыккӕгӕм сентябры ӕрбацыдтӕн азы скъоламӕ ӕмӕ абоны онг дӕр баззадтӕн ам. Уӕд тынг зын рӕстӕг уыди. Ӕмӕ астмӕ нӕ мыздӕй фӕкуыстам, фӕлӕ нӕ хъуыди дӕр никуы уыди, мызд нын кӕй нӕ фидын чи. Иуыл тынгдӕр бӕллыдыстӕм, ӕви ма нын сых кӕной не скъолатӕ, тагъддӕр сабыр у, мӕнӕ сывӕллӕттӕ хӕдзары ма бадой. Годы идут, и со временем мировоззрение и интересы детей меняются, приходится подстраиваться и вносить в процесс обучения детей новые коррективы. Сывӕллӕттӕ сты тынг фердӕхджынтӕ ӕмӕ тынг цымыдис кӕнынц алцӕмӕ дӕр. Фӕлӕ абон сывӕллӕттӕ алцыдӕр сын кӕй и, стӕй нӕ иуыл тынгдӕр сафынц мӕ носы телефонтӕ. Мӕнӕ Ирынмӕ хъусгӕ дӕр кӕнынц. Мӕ урокӕн састӕр рӕстӕг куы рбахизынад ифон зоны ӕрмӕстдӕр журын ӕууыл, цӕмӕй уатӕгыл дауджынтӕ, цӕмӕй фылдӕр хъус дарат ахуырмӕ, цӕмӕй хъусат уӕ ныййарджытӕм дӕр. Обучение – процесс долгий и трудоемкий, требующий затраты немалых сил со стороны педагога. На этом пути преподаватель часто сталкивается с такими факторами, как стресс, истощение физических и духовных сил. Но главной наградой для них служит любовь и уважение учеников, коллег и близких. Ахуыргӕнӕг цӕмӕй суайа, уый тыххӕй фыццаджы дӕр хъуамӕ уарзой сывӕллӕтты. Сывӕллӕтты куы нӕ уарзай ӕмӕ сывӕллӕттимӕ иумиаг ӕвзаг куы нӕ ссарай, ӕмӕ дӕ сывӕллӕттӕ куы нӕ ӕмбарой, уӕд ӕз иу бон дӕр къласмӕ не рбацӕуджын, абон дӕр ахӕм зӕрдылхӕст дӕн. Уый тыххӕй мӕ раджынӕн тынг ӕнцондӕр уыди, кӕд дзы нывӕрты уыдыстӕм, уӕддӕр дӕ сывӕллӕттӕ тынг ӕмбӕрстой. В преддверии Международного женского дня Луиза Цхавребова адресовала слова поздравлений всем представителям прекрасного пола. Ирон сылгоймаг иннӕ адӕмыхаттӕй алыхатт дӕр хицӕн кодта йе гъдауӕй ӕмӕ йӕ рӕсугъддзинадӕй. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ ирон сылгоймӕгтӕ, кӕд мӕ не тынг тыхстмӕ зын уавӕры бахаудтой, сӕ сывӕллӕттӕм сӕ зӕрдӕ хсайы мӕнӕ Украинӕйы зӕхмӕ, уӕддӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ сылгоймӕгтӕ тыхстдзинад мал феной, мӕ сӕ хъӕбултӕ сӕрӕгасӕй ӕрцӕуой. Ӕмӕ сӕрой сыгъдӕг арвы бын, мӕнӕ ахӕм сывӕллӕттӕй уыдон дӕр. Мӕ нӕ ирон сылгоймӕгтӕ алыхатт дӕр уыдысты хъӕбатыртӕ, алыхатт дӕр уыдысты уӕздан, алыхатт дӕр ӕгъдауджын. Мӕ уыцы ӕгъдау куыннӕ сафой. Благодаря вкладу Луизы Георгиевны ее ученики не только учат родной язык, но и выступают на различных конкурсах, олимпиадах и телепроектах. Исходя из достижений ее учеников, с твердостью можно сказать, что Луиза Цхавребова настоящий наставник. Ее строгость и справедливость сочетаются с добротой и пониманием. Нӕ ахуыргӕнӕг Луиза Георгийы чызг уарзы нын ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы уроктӕ ӕмӕ ӕгъдӕутты уроктӕ. Тынг фӕлмӕн ахуыргӕнӕг у ӕмӕ дзы райгонд стӕм. Тынг хорз ахуыргӕнӕг, тынг ӕй уарзӕм. Ӕз, ӕз ын йӕ урокмӕ тынг фенхъӕлмӕ кӕсын байдайон, тынг ӕй уарзын ӕмӕ дзы ахуыр кӕнын. Уый никуы ацӕудзӕн, афтӕ мӕнӕн ма бамбарын кӕна темӕ. Алкӕмӕн дӕр ӕй бамбарын кӕны дзӕбӕх. Алчидӕр ын дзӕх ахуыр кӕны, ӕхсызгонӕн у мӕн ахӕм ахуыргӕнӕг кӕй. Стӕм марддӕр сӕ ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй йын бирӕ хорздзинӕдтӕ ӕрхӕсса. Бирӕ фӕцӕра ӕнӕнизӕй нӕ мастӕй. Нужно отметить, что по стопам Луизы Георгиевны пошли ее воспитанники. Многие из них являются ее коллегами, в их числе директор данного образовательного учреждения Юрина Юрьевна Газзаева. Агунда Губозова, Азамат Кудзыев. Информационный выпуск сегодня.